Скандинавскай хаамыы спорт көрүҥүн быһыытынан дьон сэҥээриитин ылара элбиир. Хас биирдии улууска бу хамсааһын оннооҕор спордунан дьарыктамматах дьон угуйар. Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүүгэ бу спорт көрүҥүн сэҥэрээччилэригэр маастар-кылаастар бардылар. Татьяна Потапова салгыыр. 69 сааһыгар үктэнээри сылдьар Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин олохтооҕо Григорий Егоров хаалыктаах хаамыыга саҥардыы холоммута нэдиэлэ кэриҥэ буолбут. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор үлэһитигэр тэрилтэтэ чиэстээн анал паалканы 65 сааһыгар ылан биэрбитин илиитэ барбакка ылсыбакка сылдьыбыт. Онтон быйыл сүрэҕигэр улахан операция ааһан хаалыктаах хаамыы туһалааҕын истэн, доруобуйатын чөлүгэр түһэрээри дьарыктанарга санаммыт. Мин буоллаахтаҕым мээнэ ыллым да лабарҕатан барар этим, онтум дьиҥинэн хаамыым сыыһа эбит. Онон дьэ билигин дьэ үөрэнэн бараммын дьэ дьэ ысыахтаахпын. Мантан инньэ дьэ хааман киирэн барыахтаахпын. Стимул общественнай түмсүү салайааччыта, скандинавскай хаамыы көҕүлээччитэ Матвей Лыткин Үөһээ Бүлүүгэ икки сырыыта. Матвей Иванович бу спорт көрүҥэ туһалааҕын, дьон истиһэн дьарыктаныан баҕалаах киһи биллэ элбээбитин үөрэ бэлиэтиир. Хомойуох иһин, ыччат өттүгэр бу наар сааһырбыт дьон гиэнэ диэн ханыыллар. Ол гына сыыһа. Холобура, наоборот, билигин бу сааһырбыт дьоннор доруобуйа туһатын, доруобуйа суолтатын өйдөөннөр, ол иһин маассаба хамсыыллар да, эр дьоннор тахыахтарын наада. Потому что эр дьоҥҥо сүрэх уонна тымыр проблемата сүрдээх улахан. Уопуттаах спортсмен туһааннаах сүбэлэрин истээри, сөптөөхтүк хаамарга, тыынарга үөрэнээри, улуус үгүс нэһилиэктэриттэн киирбиттэр. Хаамыыннан дьарыктанааччылар үксүлэрэ доруобуйаларын туруга үчүгэй буолбутун этэллэр. Мин варикозтаах этим. Онтукам хайдар били мышцам кытаатан наһаа ыалдьыбат иим буолла. Уну сүһүөхтэрим эмиэ амаха оҕус буоллар. Бу ыытыллыбыт маастар-кылаастан үгүс киһи туһалааҕа билэн дьарыктаныан баҕарар санаалара өссө күргэтийбитэ саарбаҕа суох. Тэрээһин түмүгэр мантан саас сылаас күннэргэ бу спорт көрүҥүн сэҥээрээччилэргэ өссө үгүс киһи кыттыһар баҕатын биллэрдэ. Татьяна Потапова, Владимир Адамов, Саха телевидение.